Ó duniyar musolman, ze Lailar muhábbotor maze bái ó dustar buzurgo, Mojnunna rat nicir maze gutgudi andarot baá tenge lenga lenga zargói, e Laila ibá bát háne. Na? Laila hoddé uggwá maiyafuwa dóro na, añára baluwali maiyafuwa bát háne. Laila yó? Há. Na? Há. Bái ó dustar buzurgo, ze Lailar muhábbotor maze Mojnunna baá tenge lenga lenga zar. E Lailar sógottú ketur aiyé né, nakottú cín aiyé né, galottú lettú aiyé né, bottolottú gamor bac uçé né, peseraf goré né, faihána goré né, mace mace háizo né, no mate wa. Mane, uára uri 2-3 din matá no asurile, bát háibar somot maze, bátor maze uin fore né? No fore? Tóile eilla uggwá hósora maiyafuar muhábbotor maze Mojnunna baá tenge lenga lenga zargói de óile, Arkanor musolman, Kutub Alom, Baluwali, Tengháli, Hakimfara, Zamtoli, Cebolara, Sammar, Gulun, Sibrang, Ali Ali, Leda, Musni, Zadimura, Salbagan, Nasirabad, Dumdumia, Bason Soror, ze barola Ruáingga ól así, aññí edde hone ze Allar uore iman anní, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aññí edde hone ze Allare biccác goijjí, Allah ibá bát háne, Allar sógottú ketur aiyé né, Allar galottú lettú aiyé né, há? Allattú baf asé né? Allattú fuain asé né? Allattú bibi asé né? Há? Lam yalid wa lam yulad. Bái ó dustar buzurgo, ze Allah laisa kamithlihi shay, ze Allah dóilla ar kiyó nai, kama yaliku bishanihi, Allah, Allah onor haisiyot zeilla tabore eilla asé, age yó accíl, ehóno asé, abadul abad táibo de, ze Allar cúru furanti nai, asé? E Allah ibá Lailar muhábbot, Lailattú bare barik né niros? Añárar decór maze moris laga de. Moris, morisor sára zominot laga né náki fanit laga? Eto no mato diya mata foribo. Iyalot elan di diba, Allah no hádibo. Nene céto ba. Ar kiyó? Moris sára laga de, zominot laga né fanit laga? Ze zominor maze moris sára laga, e zomin yián sówa fore náki kilot laga? Zomin sóibar somot maze hodún bodda bodda dola uçé né? Bodda bodda dola uçé de, inor maze maze moris sára lagai dile hobe? Óibo né? Ki gora foribo? Moris sára lagaibar agottú age dola baijjai diya foribo. En no né ze? Aiyó. Moris sárar faida ki? Moris sárar faida, moris fon. En no né ze? Moris fai keén goribo de? Nuwa tula moris loi, bisor kuñri zorai, cítkale dúñ fiça banai, Kutub Alomottú biyaire dhahai, beil no uiththé, tole tole zul di sifi engori, raindé de kura ussá di dúñ fiça burai burai háile, ekka ekka moza ne beci moza ze. Eilla moza gori salor andi moris loi háito mone hoile, moris sára lagaibar agottú dola ki diya foribo? Kiyá? Moris sárar ducmon ki? Ze? Dola. Ane ze? Bái o dustó ar buzurgó, añára musolman ókkole ze eggúa kolima foijjí, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ibá eggúa sára. Kolima ibá ki ze? Moris sára lagaiyóre moris loi duñr fiça hébaille duk fora zagói. Kalima fori musolman óle, nomaz fori, ruza raki, zakat di, hoj gori, tahajjud, awabin, ecrak, duha, cácto. Mace tin din, saptahe dui goctó ruza na, dui talim, bicí bare cók guzari. Zaimot dari, matár tufi, zefor miswak, átor tosbi. Din dormor ham bála gorí goríle, jonnotot zonor fore duniyair maze goijjé de dukkin forai no zaibo na. Forai no zaibo de. Tóile ei hísabe kolima ibá uggúa ki? Ki ze? Sára. Moris sárar zen ducmon asé, kolima ibár ducmon ó duniyair maze hodún dui thénga dola asé. Ho thénga dola? No mate ba. Ho thénga dola? يريدون ليطفئوا نور الله والله متم نوره ولو كره الكافرون. اگر گیتی سراسر باد گیرد، چراغ مقبل هرگز نمیرد. نور حق شمع الہی کو بجھا سکتا ہے کون؟ جس کا حامی ہے خدا، اس کو مٹا سکتا ہے کون؟ Duniyair maze beiman óle Islam dormor sárare tulto sa né naki mitaito sa? Mato na ze? Dolaye zen moris sára báñgile, beiman ól, kafer, mucrek, yahud, nasara, fasek, zalem, munafek ól ziín asé iíne Islam dormor sára tulto sa né naki mitaito sa? Hé? Tóile moris sára lagaibar agottú age ki báñgi diya foré? Hé? Allah Rabbul Alamin Porwardigare Alom Kuran Pakot gucna gorer, ó duniyair musolman ól, zeilla moris sára lagaibar agottú dola báñgi diya foré, Islam dormor sára cántir sáñte lagaito mone hoilé, Islam dormore azadir sáñte lulle zuafi, ei sei zuafi, cántir sáñte, itminanor sáñte Islam dormo zodi adai goitto mone hoó, lalon falon goitto mone hoó, age dui thénga dola uththí din baijja baijja báñgi diya foribo. Ho thénga dola? Allah formadde, وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة. قاتلوا. Foriya bande hoó sai, hon siga? قاتلوا. Babe mufalattún amoror jama muzakkara hazer. Amoror Allah formadde, قاتلوا bamana jihad goró. Ki goró? Jihador mane añára Ruáingga hotát hoilé ho thénga dola báñgi don? Mato na ze? Ki báñgi don? Allah formadde, وقاتلوهم. Ó duniyair musolman ól, age Islam dormor sára lagaibar agottú tuáñra ho thénga dola báñgi do? Kiyá? حتى لا تكون فتنة. Duniyair maze beiman ól baki no táfan. Dui thénga dola no táke fán gorí baijjai cetta gorí felo. ويكون الدين لله. چائنا عرب ہمارا، ہندوستاں ہمارا، مسلم ہے ہم وطن ہے، سارا جہاں ہمارا۔ Dui Tinga dola baijja eri zettót maze ceththa gorí félaiba. Bel uçe de Fiji óite bel gole de Brazil foijjonto, North Korea, South Korea foijjonto, sára duniyair maze la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kolimar sára bade oinno kissú táibo né? Mato na? Táibo? No táibo. Bái o dustó ar buzurgó, añárar nobi ahéri zomanar zibá Allaye añáralla fatháil, añárar nobir nam ki nam? No hoiba? Yaloti neçi giyé de honnú? Há? Bái o dustó ar buzurgó, añárar nobir nam ki nam ze? Iín añí kiyólla fusár loi de hoi faro né? Iya uçédde fuainde nobir nam no zane, Messir nam zane de. Soladde Ronaldo hoi mori zargói de. Misá né asá? De? Nobilla muhabbot táito buli nize gat di di gonjir maze Muhammod lekí di de hono hoiccá fua asé né? Asé? Há? Loi di gonjir maze fisóttu lekí di di 10 nombor buwai di Messi. 10 nombor buwai di Messi ói nam lekí diyé de musolmanor fua. Tui e hotá ken fora felali? Tui e boiccó maze denda ottu azan di, banda ottu kamat koi. Tor bafe moloi sáb dai ani háñsi zol zoraiyé de. Muhammod Toki, Muhammod Rofi, Muhammod Zoki, Muhammod Woli, Muhammod Hubai, Muhammod Suhaib, Muhammod. Iyóre nam raikké de musolmanor fua. Tor gonjir maze aziya Messi di Ronaldo, kolima nai, Muhammod nai. Asé? Bái o dustó, lamba ói zaibo goi, añí no hoi. Añárar priyo nobir nam ki nam? Bekkúne hoó. Añárar priyo nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore jihador ayat nazel ónor fore nobiye beci lorai goijjé de, ere bútore dusra sal Romzanor maze ziba bodda lorai goijjé, ibar nam Bodoror lorai. Ibar nam kiyór lorai ze? Tesra bosór ziba bodda lorai goijjé, ibar nam Uhudor lorai. Sóta bosór ziba bodda lorai goijjé, ibar nam Gozuwaye Hóndok, Gozuwaye Ahazab. Hóndok hoile hoó, Ahazab hoile hoó. 5 bosóror matár maze ziba bodda lorai goijjé, iba Gozuwaye Bonu Nozir. 6 bosóror matár maze ziba bodda lorai goijjé, ibar nam Sulaye Hudaibiya. Ho bosór giyói ziya? Onáttu mata foribo bazi. Ho bosór giyói? 7 bosóror Muhorrom macor maze, iya soler de íba Muhorrom mac. Ene ze 7 bosóror Muhorrom macor maze Allah Rabbul Alamine priyo nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hañse hóbor foóñsar, ó mor piyara nobi, Modinattu 98 mail dure, 96 mail dure, ekkúna loiyóre ekkán Háibor buli hoi zaga asé. Ki buli hoói? Mato na bái. Háibor boruzone Jafor. Allah formadde, ó fiyo nobi, Háibor hoódde zaga yíanor maze odún dui thinga dola uiththé. Ho thinga dola? Mato na bái. E dui thinga dola un bái no dile Islam dormor sára lagaiyóre cántir sáte hái no faribá, hái no faribá. Buzí faijjí né no óibo? Etolla Allah formadde, ó nobi, Háiboror maze ze dui thinga dola uiththé, unore bañdí dito zo, unore baijjai bañdí dogói. Unore baijjai ki dogói? Buzí faijjí né no óibo? No buzó bálla bái, onora buzí faijjó né? Háibor hoódde yían Modinattú ho mail dure? 96 mail. Ho mail? Mato na bái. Ho mail? 96 mail dure. Ze ho thinga dola uiththé, e dui thinga dola un bañdí bálla Allar torfóttu zettót maze ammín cá gorí felaiyé, ammín fori giyé goi, ordar fori giyé goi. Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame sáhaba ólore biya, sáhaba ólore dhahái biyasana gorí Muhammod sallallahu alaihi wasallame 1600 sáhaba loi, ho cót sáhaba loi? Ho cót? 1600 sáhaba ólor bútore 200 sáhaba suwari loi. Ki loi? Suwari óile kula bidar de gun? No mato ka bazi ókkol. Ki gun? Gura gada uñth loi ho cót? Há? Ar 1400 bóle Kreliyen Teran. Kreliyen Teran sura na lela. Nam lebu no. Mane, paidol jane wale ki zoiya? Añçi añçi zoiya ho cót? 1400. Suwari loi zoiya ho cót? 1400 loi 200 loi fong goille ho cót? 1600 sáhaba loi. Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam 7 hijirir Muharram macor maze Modinattú Háibor zargói. Subhanallah. Hoçé zargói? Háibor hoódde dure hoói na hañsé hoói? Ze? Dure hoileyó, dure hoileyó sáhaba keram ókkole Allah de Allar Rosulor hotá manibálla toiyar né náki fissá zoiya? Há? بس چلا چل قطرہ عشق اگر منظور ہے، کچھ نہ پوچھے ہمنشیں نزدیک ہے یا دور ہے، مشکل عاشق ہے بس قبل از دیوانگی، کچھ دن جب سہ لیا تو عمر بھر مسرور ہے۔ Allar buzurg ókkole formadde, ze zalla acek ó, acek ziba asé íbattú macukor muhabbot zodi háti dóile, hañsé edde duri fusár no loibo, thík né bethík? Mato na ze? Mesal, Lailar uore Mojnun na acek accíl de tolla. Buzá faijjó né ze? No mate. Mojnun na bóle ek din ratiya zaiba goi né ki hoddá? Ó bái, zibáre sai añí waz gorí bái geli añáre félai. Mojnun na bóle ek din ratiya Asimir maze Mojnun nattú Lailar monot uiththé. Mojnun na acek né macuk? Acek macuk no buzó bálla. Mojnun na acek né macuk? Acek. Ki ze? Acek. Laila ká? Macuk. Acek macuk sino né? Ze zare tuar, tuar dite acek. Zare tuar te ká? Macuk. Goruwe ké tuade náki kére goru tuade? Namate. Goru ki? Acek. Kér ka? Macuk. No buzó Allah. Allattú añáráre laadde né, náki añáráttu Allaré laadde? Añáráttu haré tuwa foredde? Tóile Allah ki? Macuk. Allah ki? Añára Allaré tuwoiya hísabe añára ki? Acek. Fualla bou ane de né náki bouwalla fua ane de? Ze? Fualla bou ane de óile fua ki? Acek. Bou ka? Macuk. Fua ki ze? Ebela aiyó. Lailaye Mojnunore tuadde né náki Mojnune Lailaré tuadde? Tóile Mojnun ki? Acek. Laila ka? Yá buzá faijjí né? Tou no buzó? Tou no buzó? No buzíle fér buzó. Aiyó. Mojnunottú ratiya zettót Lailar monot uiththé, rait nici mari añdárot zaite gaa gaa dhor lager. Ei hísabe góror maze bóle uggúa uñthni asé, kini? Uñthni bóle sino né? Uñth hoó de uñth? Uñth na? Uñthore hoó de Urdur maze huñth. Ha, wa, nu, tha, huñth. Uñthore hoó de alif, wa, nu, tha, uñth. Buzá faijjí né, no buzá? Mojnunnaye uñthni uggúa thani loi gottú. Ze uñthni uggúa thani loiyé, uñthni ibáttu bóle gura só asé. Ki asé? Gura só asé. Só to bad di. Mojnunna uñthni ibár fíthor uore uçí Lailar loi dol óito zargói. Buzá faijjí né, no buzá? Tóile bela yó sai, onora hoi, ke soya? Mojnunna ze uñthnir, ya, Mojnunnattú zeén Laila adoijja, uñthni hoó de ibáttu no ibár só eilla adoijja né? Mató na ze? Adoijja no né? Ei hísabe ze uñthnir fíthor uore suwar ói Mojnunna Lailar loi dol óito zar. Buzá faijjí né, no buzá? E uñthni ibár só hoçé? Urat. Hoçé? Urat. Mojnunna só hoçé? Mojnunna só mane no buzó bálla. Onno Laila ari. Itar gó hoçé? Muúmikká. E no ze? Uñthnir fíthor uore Mojnunna suwar ói legam dóriyóre, uñthor maze legam de no do. Ehón mobail neeli giyé hísabe waz buzíte beci asan. Iín teknoloji zomana duwa, dijital zomana, TikTokor zomana bóliya. TikTokor zomana. Ei hísabe waz buzíte asan, mobail maze dahá zar de no nitti. Bere no dekíleyo koicca fuain ezzon to somuddo no zade ezzon no ede. Somuddo ma beci dahá zai iín. Hoó de one kittú giyé hoór, ede hoó de ne, añára no zai de zaga nai, bekkún zai ai. Bái o dustó ar buzurgó, háirot, Mojnunnaye uñthnir legam dóri muúmikká zargói. Zaddiya, onattú buzá foribó de, ikká soya. Mojnunna uñthnir fíthor uore boiccé de añsa. Mojnunna diyan hoçé? Hoçé? Añí ya zaiyum. Mojnunna báfedde. Añí ya zaiyum. Zaiyóre Lailaré gána duarot lamiyum. Lamiyóre baade uñth bañdí aijjum. Bañdíyóre baade ítar góillum boi. Góillum boi de thaimor maze íba añçá faní felaitó neelibó. Añáre dekí baade uggúa muk gali añcí di gór golibói, añáttu eén gom lagibó. Hone hoó de? Ite yá hoçé? Yá hoçé? Ze? Í raitor ruwa sekká lamba óibo, onattú fúna foribó háli. Faribá né? No faribá bálla? Éilla hoó de maincé ozofa zofe hoó de ba, ozofa ki goré? Zofe. Saudi biyarir, Saudi biyari, Saudi biyari sino né? Suna bese de biyari. Saudi erai suno giyó. Bera erai bendi giyó. Na buza? Háiro, Saudi bese de illa foñcca boggo bóle. Saudi Saudi besi bade ratiya górot zai tiañ foicá goni bade illa sokkári gone bafedde. E Saudi besi laf faiyum de ín loi aññí ekkán duan diyum. Duan di bade laf faiyum de ín loi cúna kiniyum. Cúna kinte kinte 10 kuri thigil zomaiyum. 10 kuri thigil cúna loiyum de ín loi baccá zi biya goijjum. Baccá zi biya gori bade íbaye añálla bát randi aníbo. CPM gori kura ussor handale aníbo, borottú durus kura. Aññí mockari gori no háiyum, en hoi lati maijjum. Lati mari diye sokkára mari dibe lage Saudir górot. Muntú ki gora asé? Gora bángi Saudi tar ga ga gura bekkún óiye. Kintu sokká ma asé buli tar bura ma. Maye hoódde, "Tui ki goillí?" Hoódde, "No ma, aññí baccár bou, baccár zire lati maijjí de." E baccár zire maijjí de naki Saudir górot maijjí de? Ite bafe de baccár ziyor bafa, muntú ki asé de hoi no fare. Amate wa. Saudir górot asé de? Mojnun nayo Lailar bafa babite babite. Ite uñtnir legam dóri zar din, ite hoi no fare, legam eri diyo zagói. Legam ki ói zagói? Legam eri diyo gile mottor, uñtnir macuk hoçé? Aññí buzái bekkín báiya hoi de no re, uñtnir macuk hoçé? Ebela íbar legam sora óile muúmikká zaibo naki íbar macuk gorí ki aibo? Macuk gorí ki hoçé? Ura. Uñtni urat aigiyói. Ite hotón bade ozob ozob Mojnun abbar fakké. Itar góror urat. Aññí ke gelam de abbar urat ka? Hé, abbar loi uñtni. Uñtni abbar loi abbar zargói. Zai zai ode ode ite ozob ozob ar maze legam eri diye gile uñtni abbar zai. Eilla ekbar duibar no bole, 810 bar óiye. Hobar óiye de. 810 bar maze ite tu demak beri gom ói aiccí. Ite hoódde. Ite hoódde, añár macuk muúmikká, uñtnir macuk urat. Íba ura uzu thaner, aññí muúmikká thanir. Eilla thana thani dile to aññí macukore lon no faiyum. En hoi Mojnun na bole, uñtnir fiçor uottú zam mari fal maijje, fal marar maze theng ekkán báñgi giyói. Ki ekkán báñgi giyói? Uñtni bad di baঁ thenge lengai lengai rannici cúinno háliga. Lailar muhabbotor maze Lailar loi dol óito zargói. Hár loi dol óito zargói? Allar buzurg Jalaluddin Rumi rahmatullahi alai nizor kitab Maarifé Mosnawir maze gótona yián nokol goriyóre ceer foredde honnúa hoi faroni? عشق مولا کی کمر لیلا بود، کوی کشتن بر اولیٰ بود. Ó duniyar musolman, ze Lailar muhabbotor maze bái o dustar buzurgo, Mojnun na rannici maze gutgudi andarot baঁ thenge lengai lengai zargói, e Laila íba bát háne. Na? Laila hoódde uggúa maiyafua dóro na, añára Baluhali maiyafuain de bát háne. Laila yó? Há. Na? Há. Bái o dustar buzurgo, ze Lailar muhabbotor maze Mojnun na baঁ thenge lengai lengai zar. E Lailar sógottú ketur aiyé né, nakottú cín aiyé né, galottú lettú aiyé né, bottolottú gamor bac uçé né, peseraf goré né, faihana goré né, mace mace hái zone, no mate wa. Mane, uára uri 2-3 din matá no asurile, bát háibar somot maze, bátor bátor maze uin fore né? No fore? Tóile eilla uggúa hósora maiyafuar muhabbotor maze Mojnun na baঁ thenge lengai lengai zargói de óile, Arkanor musolman Kutub Alom Baluhali Thenghali Akimara Zamtoli Cefullara Sammar Gulun Sibrang Ali Ali Leda Musni Zadi Mura Sal Bagan Nasirabad Dundumia Bason Soror. Ze 12 lak Ruáingga ól así, aññí edde one ze Allar uore iman anní, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Añí edde one ze Allaré biccác goijjí, Allah ibá bát há né? Allar sókottú ketur aiyé né? Allar galottú lettho aiyé né? Há? Allattú baf asé né? Allattú fuain asé né? Allattú bibi asé né? Há? لم يلد ولم يولد. Bái o dustó ar buzurgó, ze Allah ليس كمثله شيء, ze Allah dóilla ar kiyó nái, كما يليق بشأنه, Allah, Allah onor haisiyot zeilla tabore eilla asé, age yó accíl, ehóno asé, abadul abad táibo de, ze Allar cúru furanti nái, asé? E Allah ibá Lailar muhábbot, Lailattú bare barik né niros? Ekka ekka barik né bout barik? Modde lazem kolmi musokkol dile dun haçibo re. Haçibo? Ó Arkanor musolman, Lailar muhábbotor maze Mojnun na bañte lenga lenga zar goi dóilla. Añí edde onottú Allar muhábbotor maze 96 mail hoddin haze, yattu bare dure hoileyó zaga no foribo na? No foribo? Inire hoilam de, بچہ لا شک تیرا عشق اگر منظور ہے. Allar muhábbot zodi, ecko mani muhábbot, Allar muhábbot zodi háñti ói de óile, bas cala cal zogói zogói. کچھ نہ پوچھے ہمنشیں نزدیک ہے یا دور ہے. Hase de duri fusar no loiyo, fusar no loiyo. Mojnun nai, Lailar gór folana zagat fusar loiye né? Amate loiye né? Bañte keéngori zaiyum hoiye né? No. Kiyá? مشکل عاشق ہے بس قبل از دیوانگی. کچھ دن جب سے لیا تو عمر بھر مسرور ہے. Hoddin cóida baijjí de óile fisóttu zai kamiyab nefel. Mato na ze? Mesal, añára duniyar musolman ókkole háito bát nai, fiñdito gór nai, táito gór nai, uottú no terfal, dhaottú no terfalor bacár maze. Rasidong, Mongdo, Busidong, tin murur manúic, ettán cókkán zagar maze duk gorí zibon zabon háraidde musolmanor loi am cóne. Perecan no óiyo, himmot no háraiyó. Kiyá? Allah Allah gorí zodi iman loi duniyaittú zai faijjí de óile, zettót maze duniya fán fán, 10cán 10cán jonnot faiyóm, duniyar maze duk goijjí de hín forai no zaiboi na? Forai zaiboi na no zaiboi ji? Hotálla bái o dustó ar buzurgó, hozorote sáhaba keram ól Allah, Allar Rosulor muhábbotor maze añçi zoiya hocót. Añár wazot ekká mata foré de bazi. Hocót. Suwari loi zoiya hocót. Ho mail duri zar goi de? 96 mail duri zar goi de, fusar loiye né? Ya Rosulallah, eddur dur añára keéngori añçi zaiyum no? Nobir hotá sáhaba keram ókkole ekka ekka mainné né, beci mainné? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam muallem, sáhaba keram ól mutaallem. Mutaallemottú muallemor hotá, cágirid fuaindottú ustador hotá ekka ekka mana foribo né, beci mana foribo? Ó, modorosa iyanot fonná foródde cágirid fuain ókkole mone raikkó, mone raikkó. Elom hoóde iyanor maze bái o dustó ar buzurgó, tinnúa lofzo asé, hoówa lofzo? Mone raikkó, hoówa lofzo? Ki ki hoó sai? Ain, lam, mim, elom. Ain, lam, mim, elom. Ere ainottú murad bóle ki hoói faróni? Ainottú murad enayoti ilahi. Ze fua fonná forer fua, ibáttu fonná faitó mone hoilé sóiyi dindar nekkar alem bointo mone hoilé fua ibár uore Húdar rahámot aá foribó. Fua ibár uore Húdar ki aá foribó? Rahámot aá foribó. Ebela rahámot keéngoillá aibó? Hozorot Imam Cáfi rahmatullahi alaire ibár ustad Waki rahmatullahi alaihi nosiyot gorér. Hozorot Imam Cafi rahmatullah alaihi hoódde, "Ustazzi, añí fonná foillé añáttu fora ekká zagói, yad kiyá táke?" E ottór Waki rahmatullah alaihi cágirittú aró juab dedde, "شكوت إلى وكيع سوء حفظي، فأوصاني إلى ترك المعاصي، فإن العلم نور من إلهي، ونور الله لا يؤتى لعاصي." Ó cágirit fua, tui ze fonná foror ín Húdar nur, Allar nur, Allar naformanore Allah no dibo. Allar nur Allaye naformanore dibo na? No dibo. Ei hísabe fonná forde fuain unottú Allar naformanittú beci dure táa foribo. Allar naformani no goriba. Zena, suri, dahati, sokka kéla, keram bord kéla, hendel kéla, Free Fire kéla, 1xBet-ot thiañ mara, Man U, Chelsea, Liverpool, Arsenal, Sabba, Man City, MCT, Al Khulud, Al Hilal, Al Nassr, kelabor bol kéla zattú fuainottú dure táa foribo. Nizor gaare nure nobuwot loi arasta fairasta gori raká foribo. Buzá faijjó né no hobo? Tuáñr zaimor dari nobir torika loi ówa foribo. Tuáñr sul haça nobir torika loi ówa foribo. Gaat diyó de jubba ibá nobir torika loi ówa foribo. Tuáñr ozu bana nobir torika loi ówa foribo. Nomaz foródde nobir torika loi ówa foribo. Toi Allar rahámot aibo de. Toi Allar ki aibo de? Rahámot aibo de. Bái, onorare añí maustú gorí ekkán baiththá gorí fonná fuaindóre nosiyot gorom de. Ain mane ki hoilam? Enayot ilahi, Allar meherbani táa foribo. Dui nombor maze lam, lam mani bole ki hoiba noni? Lutfe ustad. Ustador muhabbot tuáñr dilot zoma foribo. Ustador etekad, ustador akida, ustador meherbani tuáñr dilot maze zoma foribo. Ze fuaye fonná foriba de ustadore goru masaibo. Ze fua ustadore no manibo, ustadore dam no dibo, fua ibá fonná faibo na? Faibo na? Etolla duniyar maze bole ze fuaye ustador naformani goribo, fua ibá bole sairgán musibotot foribo. Hoán musibotot? Mato na bái. شکایت کند هر که استاد را، گرفتار باشد بلاچاره را. یک آنکه علمش فراموش شود، دیگر تنگ روزی به دنیا شود. سوم آنکه شخص بمیرد جوان، چهارم بی ایمان رود از جان. Ze fua ustador bonnai goribo, ustadore motte leda goribo, ustadore izzotor nozore no saibo, fua ibá hoán musibotot foribo. Ek nombor maze fua ibáttu fonná forai zaibo goi. Dui nombor maze fua ibá duniyar maze lesi bidé lon no faibo, ortát ítar rizik tong ói zaibo goi. Rizik tong ói zaibo goi. Baiththá baiththá gori hoór de onorare. Tin nombor maze fua ibá juan hale mori zaibo goi. Ki hale mori zaibo goi? Sair nombor maze zaibar somoi duniyattú beiman ói zagói foribo. Etolla bái o dusto, añára foriya fuain olottú har muhabbot zoma foribo? Tin nombor maze zai, tin nombor zaire mim mani bole mehénnot, mim mani ki? Beci beci mehénnot gora foribo, fonnalla beci mehénnot gora foribo. Añárar decor maze bainna asé de deikkó onora, e fuainde to no sinibo. Añára sini de no bainna? Bainna e bole al no gore. Bainna e ki no gore? Kiyá? Ruwari goiccé mai, emmi kering ruwari liba, ranor sór tuntu, bu dekki din dahá no zane? Ama to dahá za din zaga dhoóñr ne cóñço. Tor zaga ini añí uggwá uggwá gusai di hoóñttu uidde, kintu no óibo, ó. Iti ki no gore ar? Al no gore, ki di ki dai óiye? No mate wa. Ki di ki dai óiye? Fisór zaga fekki diyan, dhoóñr diyan deki, al no gore dai óiye. Iya, iya, fua, modorasat fonná goittó goille di fua ibá, Konzo, Kuduri, Sorokaya, Hedaya, Jolalain, Miskat, mellire deké de, ó bazi, ei fattolun bekkún añí e bosór foijjum de. Ó mare, ete ki kitab du sai sai, ingu dóri sai ya. Allah dile añí abe soi dari uçí giyói, baba, mammattún ocúk, baba yo bou sar, edin fonná fori añí ei kitab ingu hoddúr furai zedde, ói, bainna al no gore fán, fata dhoóñr deki, ki no fori dai ói. Fonná no fori dai ói, mole óibo na. Mató na ze? Ki gora foribo? خدمت استاد باید هم سبق خوانی مدام، لفظ را تحقیق خوانی تا شوی مرد کمال. Ustador hédmot gorónor fúañti fúañti, هم سبق خوانی مدام, daimi ustador sobok maze haze táa foribo, lofzore tahkik gorí gorí fora foribo, fala ibá hon siga, no buzó Allah ze, no buzó. Añára forónar zobanar maze, añára fúañti Amudiya tu dai aigi. Aiyóre arek modorasat gile, modorasar honnán nam ká hoitam. Baade, cónibar zaibo, dunu, bái, añárar bái ibá loi añára loi fúañti zaira modorasat. Ibá mazottu goli boi diri modorasa iyanot, añára Amudi zaim boi diri. Te añáre hoódde, Abdur Rahim bái, Allah billah hoódde, folna ke cúndor mizan fora de añára me. Amudi ki fonná fora de engor. Añí hoi mottor añáre hoódde, "Ó bái, beci cúndor fora niki mizan?" Añí jala mon siga hoó zai. Añí hoi, "Allah billah, toóde mizan nai ya." Jala hoçé nai bóle. Mizan fala na asé de, ki de nai? Jala nai. Mizan cúndor fora de bóle. Na, bái o dustó ar buzurgo, fala mon siga de zai no, jala e zana foribo. No foribo? Kotla e zana foribo, fotla e zana foribo, nosra e zana foribo, fota e zana foribo, somiya e zana foribo. لفظ را تحقیق خوانی تا شوی مرد کمال. Lofzore tahkik gorí gorí foro. Ebade fonná fora de moulovi sáb tora din dila, uda fala fora giyói de, ibare tomrin no de, mushko no gora. Falar udur maze ar ki ki asé, madda nizai, bab nizai, ere fuaye bare no gordo na, no cíka, fuaye zanibo uddu. Etolla tuáñttu ustador akida loi lofzore tahkik gorí gorí fonná fora foribo. Foribo né ze? Na mato? Allah añárar cagird ókkole lofzore tahkik gorí gorí ustador muhabbot loi Allar rahamotor sayar tole goliyóre elmo dinor cikka goríbolla Allah añára bekkúnore toufik ata formo. Amin. Fariyum né ze incállah? Eilla gorí fonná foribo de fuain ókkololla. Háñt tokka asman, háñt tokka zominor bútore zedún mohluk asé, bekkúne fua, eilla foriya fua ibálla magforotor dua goríbo, alhamdulillah. حتى الحيتان في جوف الماء وحتى النملة في جحرها. Rosule formadde, hatta ki dua goitte goitte doriyar mas óite gator bútore fiñára foijjonto foriya fualla ki goríbo? Mato na ze? E hon forinna fuain? Hoiyé de, eilla forinna fuain dua goríbo de. Ya sulli Mexir dóil, dari ki Ronaldo dóil. Kurta moza de, zetón dake etón de de. Yar babe gonjuwa bútore di, tel no táile sef di, matá añsuri. Bidur holottú no neile. Ítalla doriyar mase dua goríbo na? Há? No goríbo. Allah añára bekkúnore ekkán hotá yián hontú aiccé de hoilé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ustad, sáhaba keram ól? Há? Cagirid, cagirid fuainde har hotá mainné? Mato na bái. Ustador hotá mainné. Añára cagirid fuain ólottún ustador hédmot ekka ekka gora foribo né, beci gora foribo? Ki gora foribo de? Allahu Akbar. Allah añára cagirid fuaindore ustador hédmot gorí, Allar rahamotor sayar tole goli, beci beci mehénnot gorí, sóhi dindar, nekkar, aleme fazel bonibálla Allah bekkúnore toufik ata formo. Amin. Hái, Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Yá, ki hoité fare, yá, 11ta bazi. Na buzó? Bái, ó dustó ar buzurgó. Thík 11ta baijjé. Bái, ó dustó, Hozrot Muhammod sallallahu alaihi wasallame hocót añçi zoiya. Hocót añçi zoiya, 200 ki zoiya, suwari loi, bekkúne mili hocót 1600 loi Modinattú hoçé zargói? No mate wa. Háibar zadde ki báñgi dibálla? Há? Utinga dola bañdíbolla zaite, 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 zaite. Háibar foñsóm, foñsóm ódde thaimor maze bel goille goi. Ki goille óiye? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam etún maze sáhaba keram ólore formadde, "Ó mor ummot ól, eddúror maze thambu mari bekkún aziya iyót tákiyum, ratiya Háibarot no goliyum." Kiyá hoi faro né? Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sur ne giros? Ze? Ratiya goré de ín kar ham? Há? Suror ham. No buzó bálla ze, dhahaitor ham. Damre? No buzó bálla, kutta uttori, sare kolor ham, dhahaitor ham. Añí nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam formadde, añí sur no, dhahait no, añí raitta no zaiyum. Ki no zaiyum? Raitta gele ítara hoibo de mone mone, "Allah billah, tin tu sur gorí aiccó de, raitta añára hoi no fari de, ar noile añára motó no fattiya." Bazo fuainde gura táite boli dóre de, boli dóri félai dibo. Allah billah, tin añára hoi no fari de, abbar dóri sá sá. Abbar félaile, Allah billah, tañí asar no di giya go. Bái o dustó ar buzurgó, Muhammad sallallahu alaihi wasallam e hoódde añí ki no? Ei hísabe hoóñtte no zaiyum. Ye hai giros, ye hai kya? Ye duniyar maze lorai gore bole ya. Edin Iranore maijje bole, Inla maijje bole, mare de, in raitta ne dine mare de. Sudi sur ókkol. En berir fuli dinot kiyá no maros? Dinot mare de ye jihad hai, raitta mare de ye sur hai. Raitta mare diba ki? Iya lorai gore de tu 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 dogo mari aigi. Ratiya. Sur in. Har lamba ói zaibo to goi. Sallallahu alaihi wasallam ratiya sáhaba keramor 1600 loi Háibaror golibar agottú ziyót bel bel iyór maze ki mari táigiyoi? Fuañitte óiye motto sáhaba keramor bekkúnore dhak diye, "Ó mor ummot ól, hono dhakottú azanor awaz fúno né só?" Sáhaba keram ókkole azanor awaz no fúne. Rosule hoódde, "Aññí yó no fúni, bekkúne uçí nomaz foró." Nomaz foriyóre, fozoror nomaz fori, dúppor, dúppor ódde thaimot, bel uçíbar agottú ki foró de? Dúppor, dúppor ódde, saf foró de tonot. Bismillah gorí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam 1600 sáhaba loi hoçé golér goi? Háibar golér goi. E tonot Háibaror Yuhudi, Háibaror dutinga dola zun asé un, bekkún bole kéti goróiya. Ki goróiya? Kéti goré de manúic unottú, gumottú sóore uçá foré náki deri gorí uçá foré? Ze? Duan goré de ítara 9ta baze, 10ta baze uçí duan kúli fare de. Kéti goré de ítara to hoñttu uçá foré? Ere kiyóttu dola baijja foré, kiyóttu moris feka foré, kiyóttu baiyon tula foré, kiyóttu moris tula foré, kiyóttu mula tula foré. Ín sóore gora no foribó na? Ítara bekkún Háibaror Yuhudi ókkol sóore gumottú uçí, do kudal foça loi, laidhula loi, matár uore loi, laidhula matár uore loi, do foça kudal ókkol loi, sóore uore bekkún kéti zar. Etún maze Asim bin Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor 600 ola dhai. 1600 ola dhaire Háibaror dutinga dola ókkole dekíyore Asim ibne maze bole tará bekkúne keskes mari uçí ki óiye hoi faro ni? Wallahi Muhammadun wal khamis. Rawahul Bukhari. Bukhari Shorifor hadis. Bái o dustó ar buzurgó, YouTube goijjé no, Facebook goijjé no, WhatsApp goijjé no, Google, Opera Mini, Messenger, TikTok no, Bukhari Shorifor hadis. Kiyór hadis? Bukhari Shorifor hadis. Háibaror dutinga dola ókkole bole, walla billa gorí hoódde, "Obadi Muhammador dhai aiccé." Har dhai? Muhammador dhai aiccé, hoór. Matát loiyé de laidhula, foça, kudal, do, ín bekkín félaiyóre, bekkún keskes mari, tará Háibar goillé goi. Bekkún hoçé goillé goi? Háibar goillé goi. Háibaror maze bole taráttu Eilla emarjensi honókkan hádisa óile, mosibot aile, tará bekkún lukai táibolla, añcthuwán bóle bodda bodda kela bainde, gáñthi bainde. Ze gañthir maze tir toluwar maille no fose, éilla mozbut gorí howan gór bainde? Mató na bái. Beggún keskesa mari hoçé goille goi? Hoçé goille goi? Gañthit goille goi. Gañthit goille ki bañdí felaiyé? Duar bañdí felaiyé. Allum fek, eçar goloni nai. Ki felai dai ói? Lait ula do kudal fora felai. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ikká soóze. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame do kudal fora deki. Rosulor fuañti asé de 1600 sáhaba ólore ki hoiyé hoi faroni? Ó mor ummot ólle, aziya Haibaror zuddó goitté dóra no foribó, ba ma cóudiya mosíbu, ba ma naziya mosíbu, ba ma piyóudiya mosíbu, lung lung ma cóubane, lung lung a ma cóune, e pura do no dóraiyó, Allar rahamote aziya Haibar Allare maze sát óibo. Alhamdulillah. Haibar Allare maze ki óibo? Sát óibo. Sát ku sát sinore de. Ei tara añára sini din gura bandi no sini ya. Unsi bara muttu. Zer bái maare de kol maze. Ama, babare ken hon di fela? Añár halot beci norom ói giyé, ama. Añáttu beci dor lager. Babare ken haraito, añár loi hospital zaibolla. Maye fún haçe di babare hoódde, futtuni beci norom ói giyé bóle, unsi fara. Duwa bát kere toratori futtuni hospital niye za bóle. En hoi babe bát tat duwa cúndor gorí hái, fantan ek bunda loi, bismillah gorí neille. Biye boisottú neillere bigun nucóre du zai no tóre. Saádde háilla gora duwa tinno dekí. Ki gora? Háilla gora dekíle agor fura háilla manúic ar mumikká zaibo né? No mate ó. Háilla gora dekí, górot aiyóre nerite ki jubba kúli. Buri get gerar. Allah billah, hono azor bura no ói diya. Eto bura mori zargói, 1992 moillo, 93 moillo. 2025 salot moillo, 2024 salot morer. Ei bura kán no morer, hoi no fari ar ami. Kittú neri dekí den guri ere. Futtuni kol mare hoidde na. Te to bura hoidde, Allah billah, tai no zaiyum ma. Kiyá no ká zaita? Mone hoile añár muntú háilla gora ká foijje. Hone? Háilla gora foille ki no? Sát no. Bora gora foille ga? Sát no. Yián ekkán Rohingyar akida. Kiyór akida? Kitabor akida no, Rohingyar akida. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam yó do kudal fora dekíyore sáhaba ólore hoódde, Allar rahamote aziya sát óibo, zar kudal loi tare mari faijjum. Subhanallah. Ki óibo? Hé? خربت خيبر إنا إذا نزلنا بساحة قوم فساء صباح المنذرين. رواه البخاري. Ayat ibá Buhári Córif maze ainde. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame song gorí hoódde, "Wallah, خربت خيبر." Háibar aijja dóngco ói giyé goi. Háibar ki ói giyé? Dóngco ói giyé goi. Bismillah gorí muúmikká zo. Muúmikká zaiyóre sáhaba keram ól Háibar goli baade deké de uggúa dui thinga dolai ó bar gule nai, beggún hoçé goille goi? Gañthit goille goi. Ítara lorai goríbar honó saiddo nai. Ettór maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sáhaba keram ól ze 1600 loi giyé, ín loi Allar gaibi modot loi, gañthi uggúa uggúa bañdí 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 bañdí, uggúa bañger, duwá bañger, tinnúa bañger, sairgúa bañger, bañdí bañdí. Háibaror dui thinga dola ókkol beggún mojbur óiyere, dola fotaka tuli, dola bouta tuli hoódde, "Muhammod, añára selendar, añára ki?" No buzó niki? Añí baicca buli buli di 11ta barai giyé de tolla. Añára ki? Añára selendar. Tui ze hoós añára mani. En hoi motto Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, tuáñra añí ze hoi manot dóile tuáñralla fáisala ekkán asé de, diyar nai, hoór. Ekkán fáisala yián ki hoi faro né? Tuáñra só-sompotti don doulot zedin asé Háibarot bekkín añár muúntu aní eriyóre, tuáñra zar gaar maze ze hoor asé, iín loiyóre zar sóge zikká de hoó ikká zai faribá. Buijjó né, hono buzón na? Ki loi? Gaar hoor ki loi? Sogane zikká dekó, ikká deki fariba, añí no mariyó, kintu só sompotti bekkín hare ek gora foribo. Añáre gosái diya foribo. Ítara hoódde, "Thík asé, añára sompotti bekkín gosái diyum." En hoódde iín ze sóddare hoór, sóddar ítar nam Kenana ibne Robi ibne Abil Hukaik. Forinne bái mone raikkó, بخاری پڑھنے کے وقت کام میں آئے گا۔ تبلیغ والے ساتھیوں، یاد رکھو، بیان میں کہہ سکو گے۔ Kenana ibne Robi ibne Abil Hukaik, íba óilde last bortoman sóddar, bortoman lidar. Íte yar age sóddar zibá Háiboror maze bodda lidar accíl, íbar zamai. Íbar ki ze? Zamai. Furan lidar accíl, íbar nam Huyai ibne Akhtab. Huyai ibne Akhtabor zamai. Huyai ibne Akhtabor uggwá zerfua Sofiya hoi asé. Ki hoi? Sofiya hoódde zerfua íbare neka diyé de Kenanare. Baitta gori bóle Kenana. E Kenana óilde bortoman sóddar. E Kenanaye Muhammad sallallahu alaihi wasallam loi hotá hoiyére só sompotti don doulot bekkín aní gosái der, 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 der. Ede bóle Háiboror dutinga dola ololla uggwá boro cúna rufa híra juhár hoódde, híra juhár muti hoódde no sino, no sino? Ítarattú accíl ílla cúna rufa híra juháror uggwá boro gaththí asé, toila boijja, e toila íba bóle nuaner, ar ín bekkín aní gosái der. Íbar bútore beci doulot asíl. Háiboror dhoilla dec 10 kuriyan solai faribó de ettór sompotti ede íbar bútore asé. Íba aní gosái no der. Muhammad sallallahu alaihi wasallame Kenanare hoódde, "Ó Kenana, bekkín aní dor, tuáñrar fura hailla cúna rufar bek uibá hoçé?" No buzí farlo de. Íte bóle Kenana iya sóke mirim mirim gorer. Ó, aijja añára cúnar toilar hotá ki íte hoi fare? Íte íba hoibo né, íte hoibo? Íte no hoibo né, íte to iman no ane. Ó, bazi, íba ye enke hoi fare? Hé, ó mirim mirim gorí ore hoódde, "Ó Muhammad." Añára sallallahu alaihi wasallam hoi na, sallallahu alaihi wasallam. Íte hoibo né? Íte hoódde, "Ó Muhammad, ze cúna rufar toila tui tuor, íba añárar lorai maze hóros ói giyé goi." E ki ói giyé goi? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Lorai óide beci deri no, eilla lorai 14 an óile íba no furaibo. Íba honnot ijjot aní de." Kenanaye hoódde, "Íba lorai maze hóros ói giyé goi." Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Aní de." Kenana hoódde, "Furai giyé goi." Rosulullah sallallahu alaihi wasallame lastottú hoódde, "Ó Kenana, tui furai giyé buli hoór, añí asé buli hoór. Toila íba zodi añí aní di fari, tore keén goijjóm hoó. Tore keén goijjóm hoó." Buzí faijjí né, hono buzón né? Íte gusái tani mari hoódde, íte tarádde toila íba de tui tuai no fabi. Te buli hoór íte hoódde, toila íba zodi tuai fos, añára haçi félaic. Añára ki félaic? Haçi félaic. Thík asé né? Rosulullah sallam hoódde, thík asé. Etún ma Rosulullah sallame Ansari uggwá sahábare dahái hoódde, Ansari hoilé sino né? Kiya wala? Modina wala. Modina wala sáhaba uggwáre dahái hoódde, "Ó folana, ekkán fóra loi ai." Aiccé, folana hadu gattola zaiyóre, toila wa kuri liya goi. Toila wa kuri liya goi, íba zai. Ziyót dahái diyé Rosule yían zere, fóra loi kuriyóre, toila aní diyé ar. Kenanare dahái hoódde, "Keén goribi, toila faiyí?" Kenana hoódde, "Tui ze hoiyós eén eri, ei hísabe ikká dóile tore haçi félai buli hoi." Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ítare yiánor bodolat haçi félaiye. Ítare ki gori félaiye? Ítare haçi félaiye ar. Ítar ebela soddarore zetó ki gori félaiye? Haçi félaiye. Pablik zun asé une keskesa mari dhoraiyóre abaró tarár gáñṭir duwa uggwá baki asé dé, eçé goillé goi. Bekkún? Eçé goillé. Baade baade Rosulullah sallame Komus buli hoi uggwá gáñṭi asé, ítarar Komus, Woti, Salalem, eilla gáñṭi inor nam. Eçé Komus hoi uggwá gáñṭi asé, íba bodda gáñṭi. Íba beci boro bodda gáñṭi. Íba engori saá de ítara sába zan óile kissú gorí no fare. E gáñṭi íbar maze ítara Háiboror manúic ólor uggwá Yuhudi, boro failuwan, boro bahádur, boro peliyar. Ítar loi mukabalar maze bóle íte ezzon loi 50 zon maincé no fare. Íte ezzon loi hozon no fare? No mato kiyá? Háibaror Yuhudi bekkúnore komus kodde gáñthi íbar bútore golaiyéri, kilar bútore golaiyéri. Íte duaror maze gura loi, no buzó falla de, gurar uore suwar ói, tir toluwar koman dó suri loi, daraiya tir koman loi, daraiya dó suri loi, jilmil jilmil gorer dilla dó suri tir koman loi, maincóre dhak marer, "Héi! Añí honnúa sinós né?" قد علمت خيبر أني مرحب، ساقي السلاح بطل مجرب. Íte hoódde ceér foriyóre, Háibar hoódde zaga yiáne siné de yián nam Murahab de yián. Íte nam ki háb bóle? Murahab. Ki háb? Murahab. Añí Cáki Salah, añí hát átiyar baindá, بطل مجرب. Añí bicí tojoroba wala peliyar, botol hoó de ar maze peliyarore. Bol kade peliyarore botol hoó. Bahadurore hoó de ri. Añí bicí leila muar de pailewan. Añár loi honikka no fare. Añár mukabela maze añár loi 50 zon foijjonto maincé no fare. En berir fuain óile aiyó. En hoó hoó ite slogan di di dhak marer. Ettunor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sáhaba keramor bútottu Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhure amir banai, 1600 sáhaba ókkolottu basiyóre barik barik sáhaba ókkolore jomaat uggwá banai di, Abu Bakkar Siddikore amir banai di, Murahab loi mukabela goríbolla, komus kodde gáñthi íba bañibolla di feçaiyé. Baiththá gorí homodde onora Abu Bakkar Siddike beinalot zai, bel gole foijjonto no buzó falla de komus gáñthir maze de Murahab loi zuddó goríyore, no buzó falla de nok borabor uddúa nuksan gorí no fare, kissú gorí no fare. Abu Bakkar Siddike bel goliyóre Muhammod sallallahu alaihi wasallamore aái hoódde, "Ya Rosulullah, one añáre sáhaba ókkol loiyóre amir banai ze komus gáñthi bañibolla di feçaila, e gáñthi íba añí bañi no fari, kissú gorí no fari." Giyói raiti íba, din íba giyói, ratiya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sáhaba ókkol bekkúnore illa joma gorí. Ki gorí? Joma gorí. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhure amir banai. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Folna folna manúic ún loi zai tui, komus kodde gáñthi íba bañi agoi, Abu Bakkar Siddike no fare, tui za." Hozorot Umar giyé, Hozorot Umar giyé kissú gorí no fare. Yá hodin giyé ze? Mato na ze? Kissú gorí faijje né? Ettunor maze Rosule sáhaba keram ókkolore ratiya joma gorí Rosule hutba diyére hoódde, "Ó mor ummot ókkol, komus gáñthi bañibolla Abu Bakkarore di feçai sai, kissú gorí no fare. Umarore di feçai sai, kissú gorí no fare. Allah basare aile añí aidde háile en uggwá maincóre amir banai diyum, ze manúic يحب الله ورسوله, ze manúic Allah ar Allar Rosulore beci muhabbot goribo, ويحبه الله ورسوله, manúic íbare yó Allah ar Allar Rosule beci muhabbot goribo. رواه البخاري. Buzá faijjó né, no buzá faijjó né? Añí ze manúic íbare aidde háile ki banai di feçaiyum? Mato na. Íbare Allah ar Allar Rosule beci ki gore? Manúic íba yó Allah ar Allar Rosule beci muhabbot gore de uggwá manúicore. Háile añí komus kodde gáñthi íba bañibolla di feçaiyum. Íbar átor maze Allaye komus gáñthi azad gorí dibo. Alhamdulillah. Rosule manúic banai diyé né aijjó? Ene hoiyé de, diyé né? Sáhaba keram ókkol bóle 1600 sáhaba keram ókkol cóhid tóhid óiyére zun baki asé bekkúne edi rait bór bóle gúm no za. Kiyá? Aidde háile Rosule haré amir banai diyé, sai hoi, ítara bekkún Rosulor dháke dháke fakka rait bór. Ki banai diyé né sáhaba? Tóile sáhaba keramottu zimmadari lasí beci accíl eneri. Enne? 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 Nahi hai, ende no. Rosul uggwá en hoiyé de, añí aidde háile zibá amir banai diyum, íbare Allah ar Allar Rosule beci muhabbot gore, manúic íba yó Allah ar Allar Rosule beci muhabbot goribo. Tóile sáhaba keram ókkole bafedde, Allah ar Allar Rosule ador gore de, eçé añí goillí né sai buli hoi, zar zar bote de de bafedde, rait bór ki no za. Allah ar Allar Rosulor muhabbotor bútore gole no sai falla. Rait furaiyére fozor óiye, fozor onor fore Rosule nomaz dua fori baade sáhaba keram ókkolore engori Rosule zame bilbilar, saiyó ze. Engori Rosule bilbilar. Bekkún asé sáhaba keram ókkol. Rosule hoódde, "Ó mor sáhaba ókkol, Tuáñra beggúnore añár muúntu dahá zar. Añár Ali hoçé giyé goi, Alire ekká dahá no zar, dahá no zar. Añár Alire ekká dahá no zar. Ali hoilé sinno né? Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu. Ali karramallahu wajhahu. Yá Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ziyó zamai. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor cúddo sasato bái. Hozorot Alire ekká dahá no zar. Etún maze sáhaba ókkole hoódde, "Ya Rosulullah, huwa yashtaki ainaihi," rawahul Bukhari. Ya Rosulullah, Alittú sukór maze cók cúl óiye dé, thambuttú neeli no fare, roidor fos, roidor gorom sai no fare, roidor foór neeli no fare, íba hoçé boi roiyé? Thambur tole? Ki óiye dé tolla? Sukót cók cúl óiye dé, cók cúl óile no sino né ki bái? Tolla íba neeli no fare. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, sáhaba ókkole, Alire añí dhair buli hoó. Sáhaba ókkole zai Alire dhainné. Alire Rosulor muúntu aní tiya goráiyer. Rosule fusár dé, "Ó Ali, hoçé giyó goi, dahá no zar?" Ya Rosulullah, Hozorot Aliye hoódde, "Ya Rosulullah, sukór maze cók cúl óiye dé, neela gili no faridde, neeli guli no faridde." E ói mottor Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añár ekká só ze eto no saliyo, yá só. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame héngori yá, óle dunuware héngori dóri. E ó dunu óla mai ki borai di? Sek borai di. Hozorot Alir suk dunuware héngori fuñsi loiye. Fuñsi loibar fuñti fuñti Hozorot Alir cók cúl sáf gori gom ói giyé goi. Alhamdulillah. یہ رسول کی معجزہ ہے۔ یہ ہمارے نبی کی معجزہ ہے۔ یہ ہمارے نبی کی سعادت ہے۔ Añárar baba, añár cómot nobi no. Ze nobire ummot ókkole aziya foórai félaiye, ze nobir nam loi nam no rakór, ze nobir torika loi dari no rakór, ze nobir torika loi sul no haçor, ze nobir torika loi miswak no gorór, ze nobir torika loi jubba gan no dór, ze nobir torika loi fori no bandór, ze nobir torika loi nomaz no forór, e nobi sára jonnot zaibar sombob hobe na. Jonnot zaibar jonno? Añárar piyo nobi, piyo nobi, piyo nobi. Bái o dustó ar buzurgo, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu ttu Rosule fusár dé, "Ó Ali, sukót yá keén lager?" Hozorot Ali hoódde, "Ya Rosulullah, añáttu ebbe cók cúl no fan gom lager, alhamdulillah." Ki no fan gom lager? No fan gom lager. Ettór mazé Hozorot Ali Rosule hoódde, "Ó Ali, komus kodde gañthi íba báibolla Abu Bokkorore di feçaisílam, kissú gorí no fare. Hozorot Umarore di feçaisí, kissú gorí no fare. Tui folna folna manúic ún loiyóre komus gañthi báñgi agoi, za. Allaye tor átor maze komus gañthi fota goríbo, alhamdulillah." Ehón Hozorot Ali zettót zaito sar, nobir hotá mani Hozorot Ali zettót komus gañthi báñgito zar, Rosul alaihissalame dhahaiyé, "Ó Ali, kiyá?" E hotá gom gorí mone raikkó ze. Abar ekka deri óile fúni faribá de no ze. Incállah, onora ezzonó no lori, no zuri fúno de, añára dónnobad. Tokolif onorattu ódde no bái, añáttu ódde, añí gelde ailla raittó de foijjonto fúra gúm zai no fari. Kofi ekka bec hái giyé de bála así, maze añáttu fúra gúme no dóre de. Honó beci aham ham goijjí de yó no, bawujud gúme no dóre de sónga sónga. Añára mujibe waz goijjé de, añí zuri fori zaito de sónga sónga de. Háir, Allah toufik dile, incállah, onora dua goille, añí olfo cómot fúrai diyum, bái, onora deri no gorim, incállah. Faribó na bái? Zeto así bái, wakiya ekkán dóri félai, yián ekkán gorí fúrai no dile, onora to gom no laibo. Bái, o dustó ar buzurgo, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu zaito sar, ar Rosule ki goijjé? Aiyóre hoódde, "Ó Ali, tiya." Komus gañthi báñgito zodde, foila cúrur maze zuddó no goris. Foila cúrut zaiyóre ki no goris? Lorai no goris, zuddó no goris. Age zai tui ítarare la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kolima corif foribólla dawot dibi. Kolima corif ki foribólla dawot dibi? Kolima Corif foribálla, Islam dormo kobul goríbálla dawot dibi. Tui dawot donor fore Haibaror Yuhudi ólor bútottu tor dawot loiyóre uggúa Yuhudi zodi iman aner dóile, Islam dormo kobul gorer dóile, ó Ali, خير لك من أن يكون لك حمر النعم. Ó Ali, tor dawot loi Haibaror Yuhudir bútottu uggúa Yuhudi musolman ódde óile, Arobor lal uñtni faiyó de yáttu bare beci gom óibo. Alhamdulillah. Arobor maze lal uñtor beci dam. Lal uñtor ki de? Beci dam, beci. Hono tiañ beci dam de no? Ki de? Ó, yián buzí no faijjó, Allah, Allah. Manúic ólottu sompotti beci asé, bútore ekkán jinis beci adoijja táke. Yián hono beci dhoóñr tiañ ola de no, mogor yián beci ki de? Allah billah hoódde, "Ó bazi, tui añár bolod goru óile tui añáttu gom laito. Añáttu añár gaibare ador lage, tui bekkén nili bazi." Héen uggúa no hoó? Hañlake bolod goru dami né gai dami? Bolod goru dami. Giróstolla ki dami? Gai dami. Duniyalla ki dami? Bolod dami no na? Hozorot Alire hoódde, "Ó Ali, Arobor lal uñth faiyó de yáttu bare tolla beci bála óibo, beci bála óibo." Lal uñth faiyó de yáttu bare beci. Etolla dawot dibi. Uggúa maincóre dawot diyóre zodi tui musolman banai faijjós dóile, Arobor lal uñth faiyó de yáttu bare bála óibo hoódde óile, ó bái, musolman hoódde yián, musolman ówa hoódde yián, Islam dormor bútore asé de manúic ún Allar nozdik ekka ekka dami né beci dami? Mato na bái. Éilla dami musolmanor, ó bái, uggúa faikolla mari felodde. Ekkán ebbiyo zagalla haçi felodde. Báiyore báiye kotol gorodde, hotta gorodde, ducmoni gorodde bái. Musolmanor dam nai buli thaijjó niki? Dam sára musolman noó. Arkanor Rohingyattú táito gór nai buli, finito hór nai buli, háito bát nai buli, dec honnán hoibolla dec nai buli, Allar nozdik dam nai buli no thaijjó. Sóiyi zodi hijrot goijjé de óile, hijrotor fuañti fuañti, الهجرة تهدم ما كان قبلها. Hijrot goronor fuañti fuañti, hijrotor agor zibonor guná Allah añára beggúnor ki maf gorí di felaiyé. Alhamdulillah. Añára dam asé bái. Báiyore báiye zulum no goijjó. Añára aijja ziín hoitó sail de onoráre, thaim no fa de. Musolmanor beci dam asé Allar nozdik. Ze báiyore marir, íba añár dhoilla bái né náki arek bái? Íba lagale ek decitta né dui decitta? Ek koum né dui koum? Hé? Bái, íbare mari felai dile, bái uggúa baijjé né hoimmé de? Hé? Hoimmé de né re bái, ar denat gel goi de né nai? Ar báiyore, ó bái, tui mari felodde, ó bái. Íbar maye keéngorí hañder falla, boine keéngorí hañder falla. Gura gura dudor zadu one suleri didi, bable, bable, ói. Guzore de fuain inor guzorani la ar suafer. Fuaindor guzorani dekí ar uddá kintu tui fenna fure ra bái. Ó Ali, ó Ali. Komos gadi baido zabe so, toila cura lorai no goris. Zaiyar age tarare Islamor dawot dibi. Yar fore dui nombor ma tui tarar loi tui milibálla cesta goribi. Tin nombor zaire tui toluwa salabi. Thík né bethík? Giye dawot dinor bade itara kobul no gore. Mura ekka neliyore ceer uba gar. قد علمت خيبر أني مرحب، شاقي السلاح بطل مجرب. Añí murahab diyan Háibore zane, añí player, añáttu beci dodama tir toluwar asé, añár loi honikka no fare, óite rohon der. Ettór maze Hozorot Ali rodiyallahu taala anhur jamaatottu Amir ibn al Akwa rodiyallahu taala anhu uggwá sahaba neliyore murahabore hoó de, "Ó murahab, mar." Maijje. Murahabe maijje. Maijje de íba Amir ibn al Akwa rodiyallahu taala anhu ye ka gori felaiye, alhamdulillah. Ka gori felaiye mane sóli felai diri. Amir ibn al Akwar gat, gat, gat no fore. Hé, hoó na, gat sóñri. Tóile íba hí mura háiffa mari félai de óile, ebela maribar háin har aiccé, musolmanor háin no aiccé, Amr ibn al-Akwa tú mara no foré, Amr ibn al-Akwa e marer. Ekkán hotá mone raikkó ze, añí hotá no buzí, hoi no fari. Borki bade ere fañs sóijja kural mas dóraito mone hoilé, hala hísab gua ki diya foré? Há? Allah Rabbul Alaminottú mura háiffar dóilla beimanoré kotol goráibolla Amr ibn al-Akwa rodiyallahu taala anhure Allaye adab diya abar. Allaye ki diya abar? Buzí faijjó né no? Amr ibn al-Akwa rodiyallahu taala anhuye mura háfore ze tir gua maijjé, tir íba mura háfe sóñli félaiye, ká gorí félaiye, ká gorí félaiye, mottor debalor maze bol maille zen gaa uzu aiyé, Amr ibn al-Akwa rodiyallahu taala anhuye maijjé de tir íba mura háiffar dhalot toriyóre wafes ai, Amr ibn al-Akwa rodiyallahu taala anhur añçur uottú gorí foriyóre, eçattú gorí, eçattú neeli, Amr ibn al-Akwa rodiyallahu taala anhu ehón maze cóhid ói giyé goi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mura háiffa bol faiyé né no fa? Mató na ze? No fa? Deikkó na, Allah no fare de ehón. Allah hoó de toré deháiyum añí tiya. Iín añí adab diyé de. Iín ki diyé de? Adab diyé de. Sáhaba keram ókkol hodún hoó de bóle, Amre cóhid, añí inna lillahi wa inna ilaihi rajiun no hoi, ze hona, no mató. E cóhid óiye náki moijjé hoi zai? Cóhid óiye no hoi ze? Sáhaba keram ókkol hodún hoó de, hoó de íbar toluwar, íbar tir íba hái mori giyé de, íba ká cóhid óito. En hoi sáhaba keram ókkole uggúa bout dóilla uwai fein gorér. Salma ibn Akwa rodiyallahu taala anhu uggúa bái asé, Amir ibn Akwar bái. Íba duri duri zar Rasulullah, hoó de, "Ya Rasulullah, añár bái Amir bóle cóhid no óibo, íbar tir bóle íba hái de tolla." Rasulullah sallam e guccá gorí ore dhoóñr gorí abar loi hoó de, "Hone hoiyé de? Añár Amir cóhid no buli hone hoiyé de? Añár Amire dui gunná sóab faibo, alhamdulillah." Ho gunná sóab faibo? Amir ibn Akwa cóhid ói giyé goi. Yar fore musolmanor dhar indi Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu neille, íba amir ne mamur? Amir sáb neille. Amir sáb neiliyóre mura háfore hoó de, "Tor cér íba abbar for. Hé mura háf for. Tor cér íba abbar ga." Íte gar hoó de, "Añár nam mura háf de yián hái fore zane. Añáttu toluwar, tir toluwar beci jilmil jilmil gorer, añáttu beci feliyar, añí bahádur, añár loi honikka no fare." En hoi mottor Hozrot Aliye hoó de, "Cér añáttu uggúa fún." Hozrot Aliye hoó de, "Añáttu uggúa fún cér." Hozrot Aliye hoó de, "Ana allazi sammatni ummi Haidara, kalaisi gabatin karihul manzara." Hozrot Aliye hoó de, "Ó mura háf, añí honnúa hoi faron né, añár maye añár nam tuwai de Jondul Bag buli hoó. Añí ki baigga?" Mató na ze? Baigga ni ne baigga? Há? Añí baigga. Baigga hoito duwá bak asé duniyait. Hoó ze? Hoó bak? Uggúa sóbi tule de bak, ar uggúa mura tá de bak. Sóbi tule de íba bagor mitthu ne murang? Mitthu, murang hoçé? Murat. No buzó Allah de. Saba mari tulle de, habosot tulle de bagore lati mailleyó, "Hé, añí bag," en hoi fare né? Hé? Íba ki? Mitthu. Hozrot Aliye hoó de, "Ó mura háf, añár maye añár nam tuwai de Jondul Bag buli hoi. Abar Jondul Bag mani añí habosot tulla bag no, kalaisi gabatin, añí murat tá de bag." Ki bag? Habosot tulla bag no, karihul manzara, añáre dile duniyaye dhora. Añáre dile? Añí Jondul Baigga sinó na re, hom sinó salla hoi. Hozrot Alir karramallahu wajhahu mura háfore hoó de mar. Mura háffe hoó de tui mar. Hozrot Aliye hoó de musolmane agottú no mare. Musolmane? Tui agottú mar. Mura háffe maijje, maijje de ín Hozrot Ali karramallahu wajhahu sóli félaiye, ká gorí félaiye. Alhamdulillah. Ki gorí félaiye ze? Ebela har háin aiccé? Hozorot Aliye hoódde, "E Murahab, añí hoói no fari no hoóis. Allah billah, añí no fai diya. Haram ya. Añí no fai diya. Héen no hoóis. Ready? Ready? Añí marir, marir. Tui ready ne?" Murahab hoódde, "Mar, mar, mar, mar." Mar hoói mottor Hozorot Ali karamallahu wajhahu dukkán do accíl, yar nam Zulfakkar. Doar nam ki nam? Mató na de. Zulfakkar do yián loi bismillah gorí maijjé de kub. Murahab matá zai gorí, matá ói giyé goi tormuz falda, fán dui falda. Há falda? Matá fari baade gúra turi gúra ói giyé dui falda. Yá há falda óiye? Yar fore meçi turi meçi ói giyé dui falda. Há? Só falda. Do bañre ói giyé duiyan. Há falda? Maijjé de kub howa, ekku kube há falda? Añctho falda óiyere Murahab de tot furai giyé goi. No buzó Allah se, ona zai boi tui gila na? No mató ar. Or decor maze din ciyar gura zai no bo. Ere zodi kumurire dóri fela, zai maze. Só keén gore? Siyong, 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 fatar dole gole goi. Ene feçai feçai lode. Ciyar gura. Ki dóri felaile? Kumuri dóri felaile, só dóri ar muckil na asan. Ene feçai feçai kusat boron, aram oiyo. No buzó Allah ze, Murahab de to maya haçi felaiye. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu, sahaba keram ólore, "Ó sahaba ól, lidar furai giyé goi, komos gáñthi ar beiman ólor átot no táibo, komos gáñthir bútore tui beggún ziyata dóri felo, musolmanor átor maze komos gáñthi ai giyé goi, alhamdulillah." Hé, ene sahaba keram óle ki feñça fán? Kura solo na, bekkún feñça feñça zebbor daram. Bekkún ki borer? Zebbori, ere maiyafuain, morotfuain, cúna, candi, rufa, bekkín fai. Ín bekkín loi, no buzó Allah ze, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dorbarot nizai hoódde, "Ya Rosulullah, komos gáñthi fot ói giyé goi, Murahab haça hái giyé goi, komos gáñthir bútore fai de ín ín a hoi." No buzó Allah ze, maiya morot juan bura cómoti dónduro bekkín talai ze, ere, ó, tóilalla buli haçi félaiye de uggúa sóddar, duitar nam ki nam hoiyé? Kenana. Ki nam? Kenana. Itar bouwor nam ki nam hoiyé? Sofiya. Sofiya yó dóra háiye. Ibá sóddar zi, sóddaror bou ibá yó ki háiye? Dóra háiye. Lorai furai giyé goi, musolman ziti giyói. E dui thinga dola báñgi diya ói giyé goi. Dui thinga dola ki diya ói giyói? No mate wa? Lorai furai giyói, omimbu. Omimbu campa gore, ombu campa gore Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ombu campa gori bolla, lorai furai mottor nuaitó, 10-15 din tákito. Kiya? Utarare aró ekka dor bec gori lage duwa. Namaz. Mane mottor dai gele mottor dai di surok kole hobo. Eto Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hodin táki? 10-15 din táki. Táki de thaimor maze Dehiyaye Kolbi rodiyallahu taala anhu uggúa sahaba asé. Ibá Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dorbar zai hoódde, "Ya Rosulullah, góttu aiccí de deri ór. Añáttu uggúa bou laitó ya. Añáttu uggúa ki laitó ya? Uggúa maiyafua laitó ya." Hé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Dehiyaye Kolbi, tottú zodi maiyafua lade óile, ó kunor maze thalai di din di zibá mone ibá logói. Zibá mone ibá logói, za logói. Ede hono asé? No mate wa? Sofiya yó asé. Sofiya ibá cúndor né naki hala? Afel loito gele lal bála na hala bála? Ramke loito gele lal bála na naki hala bála? Lal bála na lode? Dehiyaye Kolbire Rosule maiyafua loito hoiyóre Dehiyaye Kolbi maiyafuaindore thalot zai hoódde, saiyóre zibá beci cúndor asé, ibáre hoódde uth. Kiyá? Hé, hó, tuler ar sahaba keram ókkole hoódde, Dehiyaye Kolbi, ibá tui no lois. Ibá tuáñra cúndor gorí saiyí de. Ibá bole sóddaror zi, sóddaror bou. Tui de pablik, tui de ki? Tui pablik, pablike sóddaror zi, sóddaror bou laikká no. Añárattún uggúa sóddar asé, sóddaror zi, sóddaror bou, añára sóddarolla raile gom óibo. Ítara sóddar honnúa? Muhammad Mustafa? Ibá añára sóddarolla raile gom óibo. Buzá faijjó né no buzá? Maiyafua gomma sahaba keram ókkole halla rai diye. Halla rai diye. Ze? Sóddarolla rai diye. Nobilla rai diye. Aijja ei nobir miras de duniyar maze hon asé? Mato na de? علماء أمتي كأنبياء بني إسرائيل. العلماء ورثة الأنبياء. Nobir mirasdar ulamaye keram ól, sáhaba keram ól uggwá cúndoijja maiyafua faiyé de íbar dóilla nobi lora diya. Aijja añárar ulamaye keram ólore mosjidot nomaz foribar somot mosolla gom dó no de. Zok de, tiañ dibo. Mosolla gom de ki no de? Nuwa mikká diba, mutuwalli lora diya. Imam sábore di dibo, uggwá hana asé diba, fada asé diba diya de. Bái, bosór tiañ fonná fora, ei moktob maze moulovi sábore beton de de 3000. Kintu no, 1100 baikká, ar asé de hocót, 1900, 1900 ottu ede diye de 400 fada tiañ. Ki tiañ? Ar mui diye de ar saát duan de gof ói goi. Allah billah beça, moulovi eto tiañ mage na, moulovi tiañ honnán dide uan na. Aijja hailla wa tottú baggula loi bari diyé no olo dua, yián diyé de beça aram ya. Ina ar zebot fakka de 4 mac or, baggula biyari dilo no lo, somuda biyari dilo no lo, fan biyari dilo no lo, ki de? Fada de, etolla honikka no lo de, enla fada 50 tiañ di. Moulovi sábore di.